Hello, sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Ia video-o Realme C11-ko maidake phone restore ka·gen ba reset ka·gen mo. Na·a reset ka·na changjaenga ong·ode, ia video-ko nang·na dakchakani gita ong·gen. Video-ko a·bachengoni bon·ona nibo, unode ma·sina gita man·gen. Unigimin Realme C11-ko jerangan phone restore ka·na am·engachim, indiba changjaenga ong·ode, na·simangna ia video dakchakani gita ong·gen. Unigimin maikai restore ba reset ka·gen, na·simangna da·o sulsul agananggen ne. Da·ode restore ka·nade, uchi re·babo, na·simangni phone setting-ona re·babo, ia setting-ko click ka·bo. Setting-ko click ka·atani ja·manode, bano restore, bano reset option-ko nikena. Na·simang sandibo, iano sandibo, sandibo. Ia system ingipa ne, ia language, general, time, backup. Ia system ingipako iano indake sikdepbo. Sikdepatani ja·mano iano nikna gita man·enga language, info, gesture, date and time, backup, reset option. Na·simang ia reset option ingipao click ka·bo ne. Ia da·ode indake re·bajok reset option-o, iano reset Wi-Fi, mobile, Bluetooth aro reset app preference aro erase all data factory reset. Iako na·simang gimikko restore ka·na sikenchimode erase all data factory reset. Ianosa na·simang click ka·bo ne. Unode nang·ni phone-o je application-rang donga, je app-ko na·a download ka·a, iarang gimik dongjawa. Aro nang·ni phone number-ba gimagen, aro nang·ni photo, nang·ni MP3, nang·ni video, gimik nang·ni phone-o donggipa gimikan gimagen mo. Jekai company-rang maidake gitalo a·bachenga, ia gita apsan ong·taigen. Unigimin na·song indake dakna sikenchimode, erase all data. Iako na·song sikdepbo ne. Iano indake sikdepbo. Sikdepatani ja·mano iano nang·ni WhatsApp gimikan iano gop gop re·angenok da·ode erase all data. Iano na·simang sikdeptaibo ne. Sikdepatani ja·manode sengbo dikdiksa. Sengani ja·mano indake re·bagen. Ong·angjok ne. Changsa sikdepbo re·bajaode changgni changgittam na·simang sikdepbo. Da·ode an·tangtangan off ong·angen aro an·tangtangan on ong·baigen ne. Na·song iano indake sengbo, da·o anga senggen, off ong·angsrangjok. Ia, on ong·bajok. Realme ma, powered by Android. Na·song iano nikna gita man·enga, blur ba·sakoba ong·enga mo. Indaken, erasing ong·gen. Adita time ba somaide nanggen ne, restore ka·ode, na·simang somai nanga restore ka·na gitade. Nang·ni phone hang ong·a ong·genchimode, nang·ni phone-rang hang ong·genchimode, na·simang indake restore ka·e jakkalna gita man·gen, ne. Uko adita somairangna sengbo, sengani ja·mano automatically re·bagen, mamung dakna nangjawa iako ne. Da·ode indake off ong·aigen, da·ode off ong·ani ja·mano aro on ong·bataigen, ia indake mesokenga. Da na·song aro iakoba senge dongaibo, automatically re·bagen, sikdepna nangkuja mamung dakeba, indaken donaibo, automatically sianggen, re·bagen, jeba dakanggen mo, na·simang senge dongaibo. Aro changsate re·anggen, changsate off ong·gen, indaken automatic dakaigen, maina restore ka·enga. Nang·ni phone-o je donggipa kaketko, aro maibarang setting kal·ak man·gipakode, ianon clear ka·engaha mo. Dongchokjawaha gital daktaigen. Unigimin sengbo, angaba da·o sengonga. Ha, da·ode indake re·baha mo, matchotaha, da·ode na·simang iano nikna gita man·enga, Hi dial, English United States. Na·simang iano start ingipako click ka·bo ne, indake re·bagenok na·songna complete ong·aode start-ko click ka·bo. Ba sikdepbo mo, start-ko sikdepatani ja·mano na·simangni region-ko select ka·bojok. Da·ode, an·chingde India ong·ani gimin India-ko iano donatenga mo, kosako India-ko niken. Da·ode ia skip ingipako na·simang sikdepbo ne. Indake skip-ko sikdepbo. Sikdepatani ja·manode connect to mobile WhatsApp if you have SIM card, insert them now. Da·ode skip-kon aro click ka·taibo ne. Skip-ko click ka·atani ja·manode connect to Wi-Fi, select a network, iarangkoni mamung dakna nangjawa. Set up offline, iako click ka·bo. Maina offline-osa an·chingde tarigen. Da·ode continue-ko sikdepbo ne, ia continue. Da·ode just a second, iano bang·gija second-rangko sengna gita nanggen. Da·ode iano nikna gita man·engo, iakoba gimikko dakna gita nangja. Next, next-ko sikdepatangaibo, next. Aro iako dikdiksa sengna gita nanggen. Iakoba ka·machina indake, kosakchina indake saldotbo ne, indake saldotbo, saldotbo. Iano accept ingipa niken, accept-ko indake sikdepatbo. Sikdepatani ja·mano iano indake re·bagen. Da·ode na·simang phone screen lock dona sikenchimode lock dona gita man·gen, ba donjagenchimode skip-ko sikdepangaibo. Anga da·o donjawa, skip-ko sikdepanggen. Skip. Da·ode skip anyway, ia skip anyway-ko sikdepbo. Just a second, bang·gija second-rango sengna gita nanggen. Da·ode indake re·batejok. Da·ode next-ko sikdeptaibo ne, next. Aro next. Recommended ong·aengjok. Da·ode ia kosako skip ingipako niken chonbebea. Ia skip ingipako iako sikdepbo ne, na·simang ia install now aro later on Wi-Fi iako sikdepna nangja, skip-ko sikdepbo, joljol, skip-ko sikdepatjok. Da·ode ian ong·aha, complete ong·aha. Da·ode bang·gija somaini gisepo indake re·bagenok. Da·ode ian ong·jok. A·bachengo na·a phone gitalko maidake ra·achim aro setting-rang a·bachengo gitalo maidake dongachim, ia gitan apsan ong·taigenok ne. Ian complete ong·aha. restore ba reset ka·anide mo. Na·simang indake restore ka·na gita man·gen ne, phone-ko Realme C11-kode na·simang indake phone restore ka·e jakkana gita man·gen. Nang·ni phone maiba dake hang ong·enga ong·ode, aro na·a restore ka·na nangnigenchim ong·ode, na·song indake restore ka·na gita man·gen. Haida na·a changsagenchim ong·ode, na·a video-ko iako nimina dakchakani gita ong·gen. Ian complete ong·aiha, da·ode na·simang indaken restore ka·na gita man·aigenok, aro maiba na·simang ma·sijagenchim ong·ode, maikoba nangnigenchim ong·ode na·simang ango comment ka·e janapana gita man·gen. Da·alni video-kode iano dontonaigenok, maina ia Realme C11-ko restore ka·anikosan na·simangna mesokata. Da·ode na·simang Realme C11 jakkalgiparang jerang restore ka·na gita changjachim, na·simang indake restore ka·e jakkalna gita man·gen. Da·alni video-kode iano dontona gita nangengjok, na·simang video-ko namnigenchim ong·ode video-ko like ka·na gita gualnabe aro na·a gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo. Jedakode na·song indake gital gital video-ko man·sona gita mo. Da·alni video-kode iano dontona gita nangengjok, na·simang nisongba sakantikon mitela, sakantikon. Bye bye.